Ekitiiso ky'okureeta embaririra egi aha meeza kireetsirwe omuhandiiki w'eby'esente Ramuel Betonda kandi owaashoma embaririra egi omu mwanya gwa mukuru w'entebe ya kataano kandi orukiiko oru rwakorerwa omu Community Hall erikushangwa omu tauni kanso ya Kagadi. Eki nikimanyisa ngu ba kansara baikiriza kurabyamu embaririra egi beitu neija kuba eri ahansi waagyeragyeranisa na biriyoni 45 ez'omwaka 2022, 2023. This council received a draft budget of Uganda shillings 41 billion 563 million 853,000. Ekitiiso eki kishagikirwe na Kansara Andrew Mbusa owa Mpefu hamwe na Justus Mucunguzi owa Mayirirwe oshabire kanso okwikiriza embaririra egi hamwe n'ebihandiiko ebindi ebirahwere okutambuza disiturikiti. That council receives this draft budget which has just been read to us by the Secretary of Finance for further scrutiny and preparation then. Since we know that the district cannot run minus having a budget, with that matter, I rise to second the motion, the council to welcome this drafted budget. Magezi Muwonge, ori sipiika wa disiturikiti ya Kagadi akozeise kanso egi okusaasira abantu abarikuteganisibwa empundu omuri Muhorro. Esande egi, omwana w'emyezi ebiri akaitwa empundu omu kyaro kya Kyamajaka omu tauni kanso ya Muhorro omu disiturikiti ya Kagadi. You know this budget is not easily interpreted, we need to look at the work plan because the work plan is easily interpreted so that we can move. Talk on the issue of chimpanzee in Mboro Town Council. Several attempts have been made. Speaker can bear my witness, we met the Minister of Tourism. Kwonka twakwata abo abaana abu naagamba abu nkweta ba monitors nainga shi abareeberezi bakaguma nibabikurata omu ndubata zaabyo, efa y'abaana n'emputaara neeza kukyendeera. Muwonge naagira ngu oruguuto orwa Naiga rwamazire kusharwa ahabw'okukumburukuka kw'eitaka. Chairman has just reported in Ndaiga that there is there has been a blockage, water has blocked people, we need a disaster management plan. Local Government Act 2003 Section 77 neehereza obushoboorozi gavumenti z'ebyanga okwekorera embaririra zaabo kasita ziba zitarikurengyeseriza. Ekyatsigara hati ni ba kansara okushwijuma embaririra egi n'ebihandiiko ebiraaheebwe nikwo kanso eraagarukeho babaase kurabyamu embaririra egi. Gashakwa Thomas Tumwebaze.